Ah, koman ou rèv sa ? Ah, mé ou noré di mèt sa. Bah, mé non, mé sa. Bon, nou fine komansé, hein ? Oh, lé intérésan. Ah. Eh ben, bonjour zot tout et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi dans l'émission Clip pou zot. Alor, kisa nou néna la ce soir konmsa la ? Christelle, oui, koman i lé ? Sa va. Sa va ? É kisa ou néna avèk ou la konmsa ? Cristal, li inkruste. Li inkruste ? Oui. Eh ben, li apèl Cristal l'incruste. Ouais. Ah, apré nou néna kisa a koté ou ? Edwige. Edwige, koman i lé ? Bonsoir, sa va bien ? Sa va bien ? Oui. Hein, Edwige, i paré ke sé ou ki fé lémisyon Clip pou zot zordi, lé vré ? Oui, paré. Hein, moin, mi lé an réji, mé mi koz avèk zot konmsa. Hein ? Oui, koi la fé ? Ah, i fé pa rien, la, sa Clip pou zot la, aktièlman, alor. Alor, Edwige, kosa ou néna konmsa dan out min ? Pa rien. Mé si ou vé in ti bout papié. Ou di, ou mal ou ? Ma la vi, ma la vi, ma la vi. Christelle, ou la pa vi son ti bout papié ? Ma vi, ma vi. Non, pa vi rien, moin. Pa vi rien, hein ? Non. Alor, kisa nou sa klipé konmsa zordi la ? Ah, ben, moin la shoizi Médéric, sa, Lamour lé dou. Lamour lé dou ? Nou i èm shanson la, oui. Nou i èm sa. Akoz ou i èm sa ? Ben, ah, ou akoz ou i èm sa, ou ? Non, sa sé ral, sa va parèy. Christelle, ah, osi Médéric ? Oui. Hein, Christelle, kosa ou néna dan out tèt la ? In ti kolié de flèr. In ti kolié de flèr ? Oui. Poukoi ? Parske ou lé se soir Bassin Labou, alor ou parti kèy dé flèr dan le zardin de Bassin Labou ? Ouais, la pa gingn mèt létshi su mon tèt. Pa gingn mèt létshi su tèt, parske létshi néna bonpé la se soir la, hein ? Ah oui. Hein, i fo dir ke nou lé se soir Bassin Labou, é Bassin Labou, isi, nou lé la sézon dé létshi, nou lé létshi. Alor, Edwige, oui, out morso Médéric. Oui. Pou kisa ou dédié sa ? Ah, ben, pou mon shéri. Kisa, shéri ? Ouh là là ! Mésyé Bernard. Mésyé Bernard. Edwige, oui, ma di aou in afèr. La ou kas in mit ou la, ou koné ? Akoz ? Ben, tout demoun i gard Bernard dan shomin la, ben, la, i gard api. I gard api. I gard api. Va dir, ah, madam la, ou gringn. Madam Edwige, Madam Bernard, Madam Bernard, gou kréol. Non, an zénéral, non, tout madam i konpran bien. I konpran bien ? Oui. Non, mé aou, èske ou konpran bien ? Oui. Non, parske kan Bernard, li lé in star, in om piblik, konm i di. Ah, pa tro. Pa tro ? É kan demoun i marsh avèk li dan shomin, demoun i gard ali la, ah, ben, koman ou réazi ? Ah ben, lès ali gardé. Lès ali gardé ? Ben, ben, gardé, oui, sé pa toushé. Ouais. Ah, sé sa alor. Ah, ti lé zié lé kouyon. Ah. Lé zié kouyon ? Christelle, kosa ou di ? Lé zié lé kouyon. Lé zié kouyon ? Oui, lé gramoun la di amoin sa. Ah bon ? Oui. Ah, dakor, alor, ok, ok. La ou fine tié tout le machin de Bernard la. Aïe, aïe, aïe. Èl i sort mon fami, hein. Bon. Médéric ? Oui. Lamour ? Lé dou. Lamour lé dou. Lé bon ? Alé, ah oui, lé parti. Sé vré ke dèk nou la rankontré, tout sak nou té voulé, lès pa le tan pasé. É tout suit nou la désidé kontinié frékanté, konmsa la poin regré. Mi oi ke nou la pi rekonèt sak nou lavé an tèt, lété bien ordoné. Zordi sa lé touzour parèy, konm in rèv san somèy, i kontinié san éfé. Lamour lé dou, lamour lé fou, akoté ou, mo santi moin in foi konblé avèk ou. Lamour lé dou, lamour lé fou, akoté ou, mo santi moin in fanm konblé avèk ou. Nou zir ke sa la pou diré, nou sra touzour a dé pou tout lonzévité. Nou la vink la di la fé, défié difikilté, pou nou na poin danzé. Nou vé pa ke sa i arèt, mèm an fas la tanpèt, nou sra détèrminé. Ansanm nou sra touzour éré, pli an pli amouré, san zamé séparé. Eh ben, nou revoilà, nou revoilà apré se morso. On diré néna la gingn somèy, non ? Fatigé. Li lé fatigé. Ba. Sé la nuit. Lamour té tro dou, mé Dégris na sèt fakilté la, sé fé andormir marmay, hein, sé sa ? Ouais. Li na in bèl voi. Hein, alor, Edwige, oui, i paré ke sé ou la, se soir, i klip pou tout le moun, alor ? Ouais, ben, i paré. I paré, hein. Se soir, pa de kuizine. Ah non. Pa de fritir. Non. Parske sé son spésialité, sa, fritir, la. Toultan kari kanar, arèt. Non, se soir, na magré kanar, non ? Ah, ben non. Hein, parske Bernard té fé magré kanar lot koté. Oui. Hein, dakor, alor, ok. Hein, é an fritir konmsa, kosa ou gingn bien fé, ou ? Samoussa, bonbon piman, piman farsi. Ah, spésialité malbarèz, koi. Ah ouais. Hein ? Ouais, pardon. Hein, ben la, Cheveux droits, hein ? Ben la, se soir, la, sé in broshèt de malbarèz, la, non ? Ah, je sais pas. Christelle, ou kuizine in ti pé, ou ? Oui. Kosa ou kuizine, ou ? Masalé, tout zafèr. Ah bon ? Oui, tout zafèr malbar, mi fé, moin. Na Chloé an réji laba ki di non, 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 non. Èl i di éséy, mé li gingn pa fé. Si. Bouyon larson. Bouyon larson osi. Regard mon shové koman li lé droit la. Dakor, dakor, dakor. Ou lès sa pou mami la proshèn foi, hein. Ah oui, forséman, oui. Lé bon la. Alor, Edwige, nou lé toujour avèk ou, hein, avèk in ot morso kosa klip pou nou la. Oui. In ot morso. Dominique Barré, Si ou di amoin oui. Té, Dominique Barré, na lontan nou oi pi ali. Ah, la, ba, li va rési, ma fé résisit ali. Fé résisit Dominique Barré. Si ou oi pa li. Ah bon ? Oui. Ah, dakor, alor, ok. Dominique Barré, Si ou di amoin oui ? Oui. Dakor, alor, ou koné, na poin de klip la-dsi, parske Dominique Barré, sé kèlkin ki fézé pa bonpé de klip. Ah, pétèt la fine modèrnizé, li. Hein, alor, le morso ke nou sa oir tout de suit, sé pa in klip, mé sé in kaptasion lor d'in konsèr. Ah, pa grav. Voilà, hein, parske la poin de klip desi. Ouais. Mé lé pa grav. Oui. Hein, nou fé avèk. Oui. Hein ? Christelle, an malgash, ou koné koman i di ? Nou fé avèk. Ti manine. Ti manine. Ah, ouais, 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 hein. Out voyaz Madagascar, té bien ? Oui. Hein, sa va ankor, la. Ah, sa ankor la. Oui. In ti koukou a demoun ke ou koné bien laba ? Oui, tout lékip Madagascar laba. Lékip de Kanal Austral ? Oui. Hein, Anne ? Oui, Anne, Mathieu, épi, ben, lé dam, hein. Miou ? Miou é Miou. É néna in nouvo venu la, Alain. Oui, Alain. Voilà, nou fé in ti koukou osi. In ti koukou osi. Lé bon alor, hein. É nou retourn avèk Dominique. Ok. Dominique Barré ? Oui. Voilà, hein. É le morso i apèl ? Si ou di amoin oui. Si ou di amoin oui. Lé bon alor, ok. Lé parti alor, si Chloé lé fine prépar le morso, nou sava tout de suit. Lé bon ? Ah oui. Alé, bon, alé, lé parti. Di amoin oui, oh. Di amoin oui. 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 Si ou di amoin oui pou la vi. In foi sèlman, si lé vré, lé béni. Sérié, mi fé mon sèrman. La min si le kèr, mi pran langazman. Si ou di amoin oui pou la vi, pourvu ke mon rèv an boté i fini. Isi mèm an dous anlasé, konm fiansé sou le voil la marié. Mi jur é garanti, devan témoin la méri, la bag o doi pou toultan. Dan la sal vèrt anbéli, mi donn aou pou la vi, mon non, si ou di pa non. Sou la kouvèrt a labri, dan nout ti kaz agrandi, moin na konm présantiman ke pti a pti dan le tan, le bèl amour va grandi si nou shanj pi d'avi. Si ou di amoin oui pou la vi, ou di sa dousman dan ton kèr, mi antann. Si ou lé sinsèr, moin osi, mi di oui. Koz pa dan le vid, parl pa dan le van. Si ou di amoin oui pou la vi, si ou di oui, nou dé oui, mari. Destin kroizé dan lamour. nou lé la ankor avèk Edwige, avèk Christelle. É on diré zot la pèrd in moun, non ? Ouais. La kouri. La kouri, la parti. La baré. Lé bizar, sé zémisyon Clip pou zot la, hein, ou na dé pèrsone a lékran, na in troizièm, mé ou oi pa li ditou. L'intrus. L'intrus. Parti. Alor, Edwige, dan sèt émisyon Clip pou zot la. Oui. Hein ? Hein ? Ah, Chloé i mont anou tout lé kaméra, lé zékran. Té, zot lé tousèl konmsa ? Ah oui, sèl o monn. I fé pèr, non ? Ah non. Dé malbar sèl o monn. Nou lé pèrdi la, Basin Labou. Pèrdi isi, Basin Labou. Dan le fénoir, konm i di. Ah, i fé pa noir la ? Hein, ah, ouais, bien ékléré. Ouais, an tou ka, nou lé an plin natir parske nou apèrsoi de tanzantan dé troi ti bébèt i kour atravèr zot laba. I voi dan le fénoir dèrièr la, hein, lé moustik, hein. Papiyon. An tou ka, nou, an réji isi, nou voi bien lé moustik, bébèt la nuit. Voilà, bébèt la nuit, hein. Voilà, Chloé la rofé anou in plan, in gran plan si zot dé la. La, zot dé tousèl, la pèrdi isi mèm, Basin Labou. Ouais. Mé lé pa grav, na de la mizik pou ékouté se soir. Hein ? Oui. Dot morso ? Oui. Moin la shoizi Laura Bègue, Alléluia, pou tout mes amis, mes copines, mes cousines. Ben, je l'aime bien, elle chante bien, elle a une belle voix aussi. Dakor. Ou koné le morso Laura Bègue la, lé long sa, non ? I dir plis de 6 minit. Ah, ben. Sé pa grav. Ah non, hein, non, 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 morso konmsa, i koup pa sa, ah, non. Hein. Voilà, koup pa an dé, hein. Hein, Laura Bègue, tout en blanc, tout de blanc vêtu. Oui, tout vêtu, oui. Voilà, voilà, voilà. Eh, Bernard, ou kroi i koné morso Laura Bègue la, li ? Li èm pa, li. Li èm pa, Bernard, li èm pa morso la, oh ? Si, mi èm bien, hein. Super. Mi èm bien la voir. Ben, lé bon, alor, OK. Ben, ékout, lé parti avèk se morso de Laura Bègue. I apèl Alléluia. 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 Tomèm mon la limièr, kisana mo bizin pèr kan to mars ansanm avèk moin. Divan ki mo pou tranblé, si na pou rod détrir moin, sé zot mèm ki pou tonbé. Si in lom i vien kont moin, mon lekèr na pèn afréyèr, parske to la, to mèm protèz moin. La konfians moin mèt dan toi, okin dout moin né pli néna, oui, to lé toultan la pou gid mon pa. Alélouya, alélouya. Par to la gras mon viv, mon égzisté. Alélouya, alélouya. To la gloir inond mon léspri par lamour. To fine lav tout nou pésé, avèk to lamour to aksèpté sakrifié pou ki nou libéré. Montré moin koman pou suiv toi. Pardonn moin, èd moin pardoné, protèz moin. Béni-moi ankor. Si in lom i vien kont moin, mon lekèr na pèn afréyèr, parske to la, to mèm protèz moin. La konfians moin mèt an toi, okin dout moin lé pli néna, oui, to lé toultan la pou gid mon pa. Alélouya, alélouya. Par ton la gras, mon viv, mon égzisté. Alélouya, alélouya. Ton la gloir inond mon léspri par lamour. Mèrsi pou ton bonté, konm in brèbi égaré, to rélèv moin pou mo suiv toi. Mon konfidan, mon rékonfor, ni mon léspri na pèn okin sekré pou toi. Béni moin ankor. Si in lom i vien kont moin, mon lekèr na pèn afréyèr, parske to la, to mèm protèz moin. La konfians moin mèt an toi, okin dout moin lé pli néna, oui, to lé toultan la pou gid mon pa. Alélouya, alélouya. Par ton la gras, mon viv, mon égzisté. Alélouya, alélouya. Ton la gloir inond mon léspri. Alélouya, alélouya. Par ton la gras, mon viv, mon égzisté. Alélouya, alélouya. Ton la gloir inond mon léspri par lamour. Bah oui, bah atann, fé signal, fé signal, donk nou voi pa. Reparti. Atann. Mon shové. Bon. Bon. Ébin, nou lé la ankor, nou lé la ankor, hein, avèk Christelle, avèk Edwige, isi mèm Bassin Labou, hein, zot dé tousèl, pèrdi dan le fénoir, konm i diré, hein. Edwige, paré Bernard i demann amoin di aou si na solèy. Non, fine alé. Solèy fine alé ? Oui. Hein. Fé noir. I fé noir. Mésyé la limièr. Lé bon, alor. Bernard di amoin konmsa, sé out son solèy. Ouais, oui. Lé vré ? Donk, pa dédikas sa. J'ai oublié. Yeah. Lavé in trou de mémoir. Dakor. Dakor, alor, hein, lé bizar, sèt émisyon Clip pou zot sèt semèn-la, la, hein. La vi i shanj in ti pé de tout nos émissions habituelles, hein. Voilà, voilà. Lé in pé konm, ouais, dan Radio Freedom, la, kan in moun lé o téléfone, i voi pa li ditou, mé i antann ali solman, la. Ouais. Hein ? Voilà, hein. Imazine ke zot dé, néna inn i apèl Bobby, lot i apèl Madame Aude, épi apré, amoin, sé loditèr ki apèl. Oh, sé Madame Aude. Voilà, hein. Madame Aude é Bobby. Bobay, pa Bobby. Bobay. Non, non, nou lé dan lémisyon i apèl Clip pou zot. In émisyon sérièz, hein, i pas tout lé semèn sur Kanal Austral, hein, i plézant pa la-dsi. Parske sur sèt émisyon-la, nou fé ékout lé jan de la bone mizik. Ouais. Sé vré, hein ? Oui. É de la bone mizik, la bone mizik, pardon. Oui. Edwige, aou koné, parske sé ou la fé tout la playlist. Hein, Christelle lé in ti pé la konm in lanp alimé, hein ? Ouais. Hein ? C'est une plante verte. Une plante verte ? Sa po. Ouais. Non, non, pas une plante verte. Regarde mon cheveu. Plante fleurie, voilà. Voilà. C'est Chloé en régie, dit plante fleurie, c'est, n'est-ce pas, Chloé ? Oui. Plante fleurie, ouais, parce qu'il paraît qu'on a une plante juste derrière vous, là, à l'écran, là. Il voit bien ici en régie, là, hein. Ouais. Alors, bien fleuri. Bien fleuri, ouais. Naturel. Ouais, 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 ouais. Edwige, ou osi ou néna in rob fleuri ? Ah oui. Ou la an jone ésprè ? Ben, an jone, mi kroiyé navé ankor solèy, mé domaz. An jone parske na solèy, mé an jone parske na dé zévènman ki se pas aktièlman é ke... Ah, in pé lé dé, mé non, pa tro. Ou lé in pé jilé jilé oubien jone jone ? Pa tro, pa tro. Pa tro, pa tro ? Je soutiens, mais sans plus. Sans plus. Ouais. D'accord, alors, ok. Alors, en tout cas, monsieur de mari, li soutien bien, li, hein ? Ah oui, soutien-gorge. Koup sa. Chloé, mi la fé in gran sign, èl di, li la pa koupé. Li la pa koupé. Li la pa koupé, hein ? Soutien-gorge. Pa tandi. Li la répèt. Té, c'est quoi cette émission ? Nou di ke Bernard i soutien bien é ou di soutien-gorge. Ouais. Sé ki gorz ? Soutien la gorz, banna, parske banna lé pa angois, la osi, hein. D'accord. Oh. É nou té koné pa ke Edwige lété konmsa, hein ? Oté, Edwige, ou na de l'humour, ouais ? Ouais, in ti pé. Tanzantan. D'accord. Ouais. Et est-ce que la prochaine chanson k'ou sa fé ékout anou, nora aussi un côté humoristique ou bien sera un côté un peu plus glamour ? Ah non, c'est sérieux, sérieux. Sérieux ? Oui, sérieux. Sérieux. Guénaël, Papillon la lampe. Kisa, Papillon ? Papillon, mi koné pa, moin. La lampe, mi koné pa osi. La lampe. Non, mi té di sa a tout mé kopine, mi pé nomé ? Oui, ou pé nomé. Ben, Margaret, à ma grande copine mauricienne, Davina et ses enfants, sa famille. C'est Tati, à ma copine Marie-France, Isabelle, ben, tout le moun ki yèm amoin oubien mèm ke sak i yèm pa moin. Mèm si i yèm pa ou, pa grav ? Mé pa grav. Non, mé té, inkièt pa, mi yèm amoin. Pou tout sak i yèm amoin, pou tout sak i yèm pa moin. Lé bon, ok. Alors, ok, alors, hein. Guénaël, oui. Papillon la lampe. Papillon la lampe. Hein, il paraît que Papillon la lampe, c'est sa maman. Ouais. Hein. Mé défoi, kan i di k'in boug lé papiyon, oubien in madam lé papiyon, i vé dir koi, sa ? In pé tok-tok, non ? Tèt fré ? Tèt fré ? Mi koné pa. La tèt lé fré. Fo demann Bernard, la, mi koné pa. Mé bon, ben, eh, alon ékout sa tout de suite, hein. Ouais. Guénaël avèk Papillon la lampe, hein. Oui. Allez, lé parti. Na défoi mi lé an kolèr sanm li pou dé fitilité. Mé si li tonm malad, sera moin mèm promié pou pléré. Dopi tan pti, li la soign amoin, ma la zamé mank rien. Mèm si défoi navé poin larzan, amoin èk mon ti frèr, nou té pas touzour avan. Si in zour mi pèrd amoin, li sera touzour la pou gid mon shemin. Mèm si in zour mi toté, li va relèv amoin. Touzour li di amoin, alé la lanp amoin, papiyon, alé ousa ou vé mon zanfan, ou va touzour retourn koté out momon, peu inport son défo é peu inport son karaktèr. Si li té pa la, di amoin koman ou noré poz out pié atèr. té obéi pa li. Kan mi té pti, mé kan ou lé marmay, ou konpran pa koz pou tèl shoz ou lé pini. Zordi mi di ali mèrsi pou lédikasion ke li la donn amoin. Le kou d'sintir, le kou d'savat, zordi la rann amoin sèrvis, sa la zamé tié amoin. Si in zour mi pèrd amoin, li sera touzour la pou gid mon shemin. Mèm si in zour mi toté, li va relèv amoin. Touzour li di amoin, ali la lanp amoin, papiyon, alé ousa ou vé mon zanfan, ou va touzour retourn koté out momon, peu inport son défo é peu inport son karaktèr. Si li té pa la, di amoin koman ou noré poz out pié atèr. In momon, dési la tèr, néna rienk inn mèm. Atann pa son zié fèrmé pou di ali ou èm ali pli for, Bondié. Le zour li va alé, parès amoin, mon dé zié pou pléré. Mé la ou mi koné ke li va vèy si moin, sera mon anz gardien. Si in zour mi pèrd amoin, li sera touzour la pou gid mon shemin. Mèm si in zour mi toté, li va relèv amoin, mèm si li sra loin. Touzour li di amoin, ali la lanp amoin, papiyon, alé ousa ou vé mon zanfan, ou va touzour retourn koté out momon, peu inport son défo é peu inport son karaktèr. Si li té pa la, di amoin koman ou noré poz out pié atèr. Eh ben, nou rovoila, nou rovoila, eh, zot lé ankor la, zot ? Oui. Hein, talèr, touzour la. Domin matin va arivé, la limièr va rékléré, ah oui, é zot sra ankor la mèm, hein ? Nou, i èm isi anwo, nou. I èm isi anwo ? Ah oui. Lèr lé fré. Lèr lé fré. Ah oui. Hein, dakor. Dan la tèt osi, défoi, lé fré in pé ? Ah non. Non. Non, la tèt pa fré. La, normal, la tanpératir anbiant. Épi, j'antan ankor krapo dèrièr ou la ? Oté, oui. Hein. Soiré krapo se soir ? Broshèt. Grenouy. Ouais, ou lé pa an Chine, hein ? Ouais. Ouais, ouais. Ah non. Christelle i èm bien lé soiré à thème. Ouais. Kèl soiré à thème konmsa ou i èm bien ? Bah, tout ce qui est karaoké, les trucs comme ça, là. Ah bon ? Soirée déguisée. Ben ouais. Apré, fo tout le monde joue le jeu, sinon sa, la pa in sharm. Maské, oui. Ouais. Ouais. Zénéralman, kisa i organiz dé soiré konmsa ? Mi pans ke sé moin mèm, hein. Sé ou mèm ? Ouais. Ah, dakor, alor, hein. Si tu me proposes, je serai partante. Inquiète pas, la prochaine fois. Inquiète pas. Alor, Edwige osi, soiré déguizé ? Ben oui. poukoi pa. Mé Edwige, pa bezoin èt dégizé, ou déza dégizé ? Ankor. An zone. Ouais. Chidé. Oui, sé pa la mèm tèkstir, hein. Ah bon, dakor. Alor, lot lé plito fluorésan. Ah oui. Hein, sé pa la mèm zone. I briy in pé dan la nuit. Ah oui. Dakor, alor, ok. Avèk zot troi bann briyan. É nou lé dan sèt émision, i apèl Clip pou zot. Zot i koné ? Oui. Bah oui. Zot la pa oubli le fil conducteur de l'émission. Non. Hein ? Pa ditou. I paré ke Edwige, ou néna in artis la, ke sa fé ékout anou. Oui, sé Gérard Rangea. Ranger. Ranger. Excusez-moi, monsieur, hein. Mi déranz in pé. Non, sé Gérard Ranger. I fé rien. I fé rien ? Oui. Ou lé sir ? Oui. I fé pa rien ? Lès ali, si i fé, i fé pa, pa grav. Néna dé moman dan la zourné, dan la nuit, oubien sinon, défoi, ou di i fé rien. Fé rien, ouais. Lé pa grav. In moun i annuiy aou, ou di koi ? I fé rien ? Fé rien. Pa grav. Ou donn in kou d'kong, ou di, eh, pa grav, fé rien. Ouais. I dépan. Ou la pa gingn lèv se matin pou alé la mès, ou di i fé rien, ou alé domin ? Ah non, i di pa. Ah bon ? Ou la pa gingn alé kouri se soir parske ou fé spor se soir ? Ouais, oui. I fé rien ? Ah non, pa tro. La ratrapé apré. La ratrapé domin. Lé bon, alor. Christelle, kan ou di i fé rien, ou ? Ah, moin, mon Dieu, toultan. Toultan ou di i fé rien ? Pa grav. Ah. Inkièt pa. Na trouvé. Voilà, na trouvé domin. Ou lé du genre i fé rien ? Oui. Ah. Bokou. Ouais, ouais. Mé pa lontan solman. Ah ouais. An bon fransé, i apèl sa laxisme. Ouais, mé an kréol, sé manfoutism. Ah, dakor, ouais. Lé bon, alor, ok, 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 ok. Na Gérard Ranger, Racine des Îles. Oui. Hein ? Ki, li, la bien konpri kosa i vé dir sa. I fé rien. Oui. Hein ? Ah oui, li di la vérité, li. Hein. Ou yèm bien le morso la, Edwige ? Ah oui, super. Hein. Super ? Hein, ou lé in pé timid la se soir la. Kosa i ariv aou la ? Non. Kèl ariv, sé tar konmsa. Non, mé la, fine ariv si la fin, ouais, nou la fin. I ariv si la fin, F-I-N, é on a faim, F-A-I-M. Ah, dakor, alor, lé bon, lé bon, lé bon. Eh, bon, on a tout compris. On a tout compris. Donk, du kou, nou mèt se morso la, Gérard Ranger. I fé rien. I fé rien. Lé bon ? Ouais. Lé bon. É ou koné Gérard Ranger fini fé kuizine isi, Bassin Labou. Ouais, ouais, kok banane. Kok banane. Ékout, i fo le fèr, sa, moin. Mèt banane dan le kok. Ben, le kok dan le banane. Atann, Gérard i rogard anou la. É son morso sur YouTube, si lé jan la bezoin alé rogard in ti pé, i pé alé fèr www.canalaustral.fr. É apré, i rotrouv le morso Gérard Ranger, Kok banane. Hein ? Ah. La bien marshé. É zot lé tousèl la, hein ? Tout piti. Oui. Hein ? Chloé, romèt in ti kou se gran plan la, la. Té, zot lé vréman tousèl la, hein ? Zot i annuiy pa zot ? Sèl o mond. Eh ben, di don. Té, défoi, i fo, hein ? Hein ? Eh, i fé rien. Ah ouais, i fé rien, voilà. I fé rien. I fé rien. Pa grav. Vo mié èt tousèl, hein, k'èt mal akonpagné. Justement. Ah oui, i fé rien. Sa i fé rien sa, momon. Amoin mi mèt tout dan la min mon Bondié. Bon. Parske mi koné san okin dout, ali mèm pou moin lé bon. Moin mi kri aou for, mon momon. Mé pou bien tir doulèr dan lo kèr ton dèrnié garson. Parske lavé rienk ou mèm. Dézui mon zié kan mon kèr té i sèy. Ou di amoin konbien la trèn mon non dan la bou. Ou di amoin konbien la zis rienk kan moin té sou pou mon bienfé, momon. Amoin la mi koné, mi sra zamé rékonpansé. Bien lipokrit i kri amoin, vié frèr. Ziska dan mon kaz, zot i vé tinn la limièr, kan zot i koné zot lé pa in bon zardinié. Bien pa ral lodèr mon fimié. Bondié lé gran, toupuisan. Sak i tié pa moin, i rann amoin ankor pli for. Ou di amoin konbien la trèn mon non dan la bou. Ou di amoin konbien la ziz rienk kan moin té sou pou mon bienfé momon. Amoin la mi koné, mi sra zamé rékonpansé. Mé sa i fé rien sa, momon. Amoin mi mèt tout dan la min mon Bondié, Bondié. Parske mi koné san okin dout, ali mèm pou moin lé bon. Moin mi kri aou for, mon momon. Mé pou rien tir doulèr dan lo kèr ton dernié garson. Parske lavé rienk ou mèm té sui mon zié kan mon kèr té sègn. Eh, sa i fé rien sa, momon. Amoin mi mèt tout dan la min mon Bondié. Eh, parske mi koné san okin dout, ali mèm pou moin lé bon. Oh, moin mi kri aou for, mon momon. Mé pou rien tir doulèr dan lo kèr ton dernié garson. Parske lavé rienk ou mèm té apèz mon pèn kan mon kèr té sègn. Sa i fé rien sa, momon. Amoin mi mèt tout dan la min mon Bondié. Parske mi koné san okin dout, ali mèm pou moin lé bon. Christelle, ou shoizi in dernié morso ? Bin, la pi moin, non, mé sé koi té... Bin, ma fini, amoin té sa va èt Maloki avèk Ramalison, moin, mé... Mé i fo in afèr ki va avèk. Ah bin, moin, ma shoizi lé tit ke, mé ou mèt in, pa, in. Sa, sété moin, an fèt. Sé ke banna, sa. Kosa ou ékout dan loto ? Ma fine mèt tout la. Na pi. Ah, sinon, an se moman, mé lé trè souvenir, souvenir. Mé bon, parti, in. Non, mé na lontan, sa, mi koné pa si i égzis ankor. Nou komans sur ou la, in ? Ouais, mé bon, demoun la, i zoué pi zot. Sé pa grav, lé bon. Ah. Ébin, Christelle, nou lé de retour. Ouais. Nou lé avèk ou parske i paré ke sé ou i fé la final. Ouais. La dèrnièr, koman i apèl sa ? Oui. In, le dernier, koi. Fini bien, fini bien. Fini bien, fini bien. Dernié klip, in. Donk, nou fini avèk se dernié klip-la ke ou la shoizi parske i paré ke ou ékout, parske demoun la di amoin, in, mi koné pa, in, la mizik rienk dan loto. Bon, lé vré ke ma fine pas o séga, lé bon. Mintnan, ma revni in ti pé lé zané, mi pans sé kèl ané sa ? 80, mi pans. Ouais, té pa koné, mé pa grav. Ou vièyi ou koi, la ? Ouais, mé té pa koné, lé pir. Té dan le vant momon, dan lé zané 80. Ouais. In, aktièlman, ou ékout lé zané 80. Ah, sa donn vant momon, moin antann sa. Mé regard Kanal Austral, Oté La Réunion, Musique Souvenir. Ba, non, mé sa alé in ti pé pli loin. Pli loin ankor ? Avan ankor, non, té an Europe, in, mé té pa La Réunion. Ah bon ? Oui. Alor, di anou, èske nou néna vréman se klip-la, se soir, parske la, nou koné pa ankor. Ah, i pé trouvé sa. In, koman i apèl ? Oui, le groupe ABBA. ABBA ? Ouais. Oui, i pé trouvé. Oui. Mé èske i fodra nou sa pèy dé droi d'otèr apré, pou pouvoir pas sa sur Kanal Austral ? Sa se pé. Ou sinon, nou pé pas ali légalman tout de suit konmsa, nou di pa rien pèrsone, in. Ouais, mé de tout fason, banna i zoué pi ansanm sa. In. Mi sé pa. É pétèt ke osi la fine tonm dan le droi komin é nou pé pas ali san pour otan alé demann lotorizasion. Mé si ou demann lotorizasion, mi di avoisin sa, komansman. Akoz ? Ah, mi vé voir sa, koi. Mé si i égzis pi. Mé si, zot lé toujour la, mé zot lé séparé, mé pa grav. ABBA. Ouais. Oui. Sa té mèt pantalon bot d'éléfan, la ? Ouais. Ah bon ? Oui. Ah. Sé zénial, sa. Sé in group la bien marshé, sa, in ? Ah oui, ouais, tro bien. Kèl morso konmsa ou koné du group ABBA ? Alor, sa sé in ti, anfin, in ti morso ke mi èm bien shanté an karaoké. Mi fé in ti dédikas pou in gran kouzine. Ke sa mon kat amoin apré, pa grav, in. Florence. Nou dé li, nou shant sa an anglé, mi koné pa koman nou shant, mé bon, nou shant kan mèm. Sé pa Florence Pakiri, sa, non ? Ah, li mèm. Ah, oui, mi koné. É kan nou dé li lansé an karaoké, lé bon, i fini pi nou, in ? Ah. Oui. C'est quoi encore le titre ? Sé bien, sé bien. Ah là là. Ah là là, Bézér. Get a Chance on Me. Sa mèm. Té, erèzman Chloé lé la, té. Non, sé pa get, take. Voilà. Bon, OK, bin nou ékout sa tout suit alor. Sa mèm. É nou profit pou di banna au revoir tout suit la dsi. Bin oui. Hein, au revoir. Bye bye. Nou artrouv in proshèn foi. Oui. Bizou, bye, piouk. Bizou, bye, piouk osi. Oui. Hein ? In ti koukou à Emmanuel, alor. Pou fini lané 2018. Bizou, bye, piouk. Voilà, hein. Ti koukou à Emmanuel Ivara, oui, hein, et que dans lequel nous tient ce mot bisou, bye, piouk, que nous retrouvons toujours à la fin de chaque émission de cuisine chez nous sur Kanal Austral, hein. Bisou, bye, piouk. Nou artrouv la proshèn foi alor. Allez. É nou fini par le groupe ABBA. É le tit i apèl koman, Christelle ? Take a Chance on Me. É ou koné kosa i vé dir ? Ke pi. Se donner une chance. Ouais. Allez, nou artrouv la proshèn foi. Ah, l'intrus larivé. Ouh, l'intrus larivé. L'intrus larivé. Allez, à la prochaine fois. Allez, au revoir. Allez, à bientôt. Bye bye. Nou artrouv semèn proshèn sur Kanal Austral dan lémisyon Clip pou zot. Oui. Allez, à bientôt. À bientôt. Change your mind. Take a chance, I'm the first in line. Honey, I'm still free. Take a chance on me. If you need me, let me know. Gonna be around. If you got no place to go when you're feeling down.